Buenas, buenas. Señores, para el que tenga KTM 200NG, aquí la mía está presentando un ruido como si fuera, no sé, gases o algo. No sé el ruido de qué se trata, si es algo normal o en realidad está pasando algo. Entonces, para el que tenga KTM NG, sería bueno pues como que me informen si les está pasando lo mismo o es algo que en realidad es normal.